A hlathiang in thangṭhatnak hla satu thawngṭhabia chimtu fanu Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh. Hmasabik ah thlacamnak rak ngei hmasa lai. Ṭha tungmi kan Pathian, na min thiang thang si ko seh. Atu ni caan zongah nangmah zaangfahnak, dawtnak ruangah Bawipa, tuzing caan zongah online in thawngṭha bia i hrawm khawhnak caan ṭha na kan pek rih ca zongah na min thang si ko seh. Bawipa kei na salpa nih tu zing caan hi ka hmun i ka dir tikah Bawipa keimah fimnak le thiamnak zeihmanh ka ngei lo caah nangmah lawnglawng kan bochan. Bawipa keimah hmang a herhmi na bia na kan pek i thazaang kan ngah khawh nakhnga na thiang taro ṭhawnnak he kan umpi ko. Jesuh min thlan cam Pa Pathian. Amen. Hallelujah. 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 Bawipa nih nan dihlak thluachuah pe ko hna seh. Tuzing caan ah hi bantuk in atu bantuk khua caan lio ah pum zong i pum khawh ti lo hmunkhat te ah caan zong hman hmanṭi kho ti lo in kan um lio caan ah online service in thawngṭha bia i hrawm khawhnak caan ṭha caan sunlawi Bawipa nih kan pek rih caah Bawipa min thang si ko seh. Culawng kei culawng si loin keimah salpa theng zong thawngṭha bia chim kho ding in caan ṭha caan sunglawi ka hmu caah Pathian min ka thangṭhat. A pahnihnak ah hi bantukin thawngṭha bia chim kho ding in caan a ka sersiam piaktu kan senior pastor pa cung zongah lunglawmnak tampi ka ngei. Pathumnak ah atu bantuk caan lio ah online in thawngṭha bia ngaih ding i timhtuahnak a rak ngeimi vialte aa timtuahmi vialte nan cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A zawmi dam lomi hna nan cungah Bawipa Jesuh Khrist sin a rami damnak nan cungah tlung ko seh. A hliamhma kha nan damnak si ko seh. Culawng si loin nanmah le herhmi zawn cio te ah Bawipa nih i phuang in nan chungkhar ah nanmah pumpak ah Bawipa thluachuahnak Jesuh min in co cio ko u ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi a si. Asile Pathian bia chungah kan vun lut hna lai. A hmasabik ah vun rel ka duhmi cu hika kan tlangtar a simi a cungah kan hmu ko lai i hihi ka vun tar lai. Efesa dal nganak cang hranak. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Santlai lomi thil khamui khamuih thil mi nih an tuah tawnmi kha tuah ve hna hlah u. A cathiang kan relmi kan dihlak Bawipa nih thar in thluachuah kan pek piak ko seh. A pahnihnak a hmun hnihnak rel ka duhmi cu Number a ngan 14 a hme pariatnak ka rel lai. Bawipa cu kan cungah aa lawm ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuailati in a luam a luangmi ram a si ko. Khi zawn te ah Purual i a lehmi Baibal ah khan a ṭha deuh ngai ka duh deuh ngai i Jehovah kan cungah aa lawm a si ahcun cawn amah nih a kan kalpi lai i cawhnuk le khuaileti in a luangmi ram cu a kan a kan a kan phanpi lai i a kan pek lai, a kan coter lai i a kan pek lai tiah a ti. Hi zawn te ah ka duh ka duh ngaimi cu a kan kalpi lai i Jehovah cu kan cungah aa lawm a si ahcun, Jehovah Pathian cu kan cungah aa lawm a si ahcun amah bak nih khan a kan kalpi lai i Kanaan ram cu a kan luhpi ko lai ti kha a chim duhmi si caah kha zawn te bia kha ka vun lak lai. Tuzing ah a tlang ka tar duhmi cu atu a cung i aa ṭialmi a si lai i Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u ti kha a tlang ka vun tar duhmi a si lai. Zumtu Pathian fanu fapa hna hi zeitik caan paoh ah kan ngaih a chiat zong ah siseh, kan lung ai lawm ah siseh, harnak kan ton zong ah siseh, amah Pathian hrimhrim nih hin amah Pathian sunparnak langhtertu dingah le amah lawmhtertu dingah a sermi fanu fapa kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Isaiah 43 a me pasarihnak na zoh si ahcun hi mi hna hi keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si ee ti. Cucaah na ngaih a chiat caan ah Pathian sunparnak pe hlah ti Baibal um lo. Na ngaih a chiat zongah, naa lawm zongah, zei bantuk thil na tawn zongah khan Bawipa lawmhter ding kha Pathian nih a kan duhpimi a si. Mah lawng si lo, Biathlam a ngan pali a hme hlei khat dang ah na zoh si ahcun kha atu i mah kan Baibal cu kha khan um lo. Le Sayapa pakhat nih a chimnak ahcun NLT Bible tiah a ti i cu NLT Bible ahcun zeizong vialte hi Pathian nangmah nih ser hna i minung hna hi nangmah lawmhtertu dingah na ser hna tiah a ti a ti. Nangmah lawmhtertu dingah. Cu ruangah cu Pathian nih hin amah lawmhtertu dingah kan sermi kan si. Philippi ngan pakhat hme 29 nak kan zoh ṭhan si ahcun Khrih caah rian ṭuan rian thiah kan si tikah a zumh lei lawng si loin a tem innak i hrawm kha a si chih ti. Hallelujah. Bawipa sunparnak co ko seh. Cuta zing caan ah online in thawngṭha bia a ra ngaimi vialte, thawngṭha bia ngaih ding aa timtuahmi vialte, fanu Pathian fanu fapa vialte a taktak ti ahcun khamnak kongah khamnak kongah hin kanmah nih kan tuah dingmi zeihmanh um lo. Amah Bawipa Jesuh Khrih nih tling khikhek tein vailam cungah kan tuar a kan tuarpiak dih cang. Hallelujah. Mah Bawipa nih a kan khamnak zawn te ah khan nangmah nih naa telnak ding a pelpui tiam han um lo. Kei ka va tel ve tu lai tinak lam zong um lo. Amah Bawipa Jesuh Khrih tling khikhek tein vailam ah kan tuarpiak i cu a kan tuarpiak dihmi cu a dih cang. Sualnak vialte ka kalpi dih cang, a hmupi bi a ti vailam cungah ni caan ah kan caah piatana kan ngeimi vialte kha a sin dih cang foinak in cun. Asinatein kha Bawipa Jesuh Khrih kan caah a tuarnak le a teminnak kan vun cohlan i ni caan ah a zumnak in khamnak kan vun co i cu khamnak kan vun conak a pinlei Khrihfa nun kan timi ahcun tuar innak ai tel cang. Pangpar phahmi lam a si ti lo. Hling le so he a kalmi lam a si. Kan pem khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amah Khrih he tuarṭi a si. Amah Khrih a tem innak thawngṭha ruang zong ah a tem innak kan i hrawm lai i ni caan ah vawlei nih a chuahpimi harsatnak i vawlei a si caah zeitik hna vawlei ah kan um chung ahcun vawlei thil aa cangmi thil he khan kan i ṭhen kho lo. Cu kan i ṭhen kho lo caah a taktak a ngaingai ti ahcun zei bantuk thil kan vun tawn hmanh ah khin Bawipa a lawmhtertu dingah ser kan si caah Bawipa lawmhter ding hi kan rian si ko. Bawipa lawmhter ding kan rian si ko. Thazaang ka ngah tukmi Facebook ah nan hmu cio men lai te ka ruahmi cu khoika sizung te si ka ka palh men lai Falam sizung si rua tiah ka ruah i Falam sizung ah khan sizung ummi hna nih kanmah lawng in kan um kan kal zong ah timi hlan sak ka mu. A poi lo Khrih thlarau ka ngei cun thlarau nih no bantuk ah kan um a nuam tuk e thlarau cotu kan si thlarau ngeitu kan si tiah hla an sak i ihkhun cung i an kut an beng e ti an kut an beng i nurse pawl ko lai kha an uniform he an hmai an lam piak hna i hi che tiah ihkhun cungah an i lo mai mi kha nan hmu cio ko lai tiah ka ruah. Le cu nih cun thazaang a ka pe ngai. Aw an zawt bu zong in Bawipa an lawmhter. Bawipa nih hi an zawt bu in Pathian an thangṭhatmi hi Pathian nih a hmuh hna lai i a lawmh tuk hna lai timi ka thinlung ah um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah khoika hmun kan um zongah kan zawt pah bu zong in Bawipa a lawmhtertu ding fanu fapa kan si. Cu ruangah cun atu i Efesa cakuat kan relmi ah khan a dang pawl kha cu vum ri ko selaw atu kan relmi zawn ciahcia te a ngan panga i a hme paruknak in a tanglei kha tlawmpal te kan vun zoh a si ahcun Efesa khuami hna hrim zong kha Paul nih ca a kuat hna tikah Efesa khuami hna kha zum aa tlak ngaimi Khrihfabu an si. Duh a nungmi Khrihfabu an si. Efesa timi min hrim hi duh a nungmi tinak si ee ti si. Cu Efesa Khrihfabu hna cu zum aa tlak ngaimi, Pathian caah zumh awk tlak ngaimi an si natein Paul nih hika hmun ah ralrinnak a peknak hna a thar in a thinhrim ṭhannak hna kan hmuh. Cucu thlarau lei ah duhsah tein a ruang tampi ruangah an tla thluahmah ti kha a langmi si. Efesa a ngan panga a me paruknak na zoh si ahcun ahohmanh pakpalawng bia in i hlenter hna hlah u tiah a vun ti kha. Cu zawn te i mi cheukhat nih an chimnak le hrilfia pakhat ahcun khakha zei ruangah dah Paul nih kha bia a chim hna ti si ahcun minung hi zumtu hna hi kan hrin ṭhan cang hnu ahcun sualnak kan tuahmi thil ṭhalo kan tuahmi ruangah hin Pathian hi ṭih a hau lem lo ee tiah cawnpiaknak a lut ee ti si. Paul nih khan khakha a hmuh tikah hihi cutin si ahcun an rawk lai ti kha a phan caah cawnpiaktu hmaan lo hna khi bantuk cawnpiaktu a rami kha pakpalawng bia hna kha pakpalawng bia in ahohmanh i hlenter hna hlah u ti kha a vun phomh hna. Hi an a ngan a hme sorry a ngan panga a hme pariatnak ah khan cucaah cun a hlan ah cun nanmah hrimhrim kha muinak chungah khua nan rak sa. Atu ahcun ceunak mi nan si cang i a ti. Cu panga in pakuanak kan zoh ṭhan si ahcun ceunak nih cun ṭhatnak le felnak le biatak kha a chuahtertu a si ti kha Paul nih khan biatak tein a vun cawnpiak ṭhan hna. Khi purual a lehmi ahcun thlarau mi hna nih cun ee tiah a vun ti lai. Thlarau mi hna, thlarau mi hna theitlai cu a ti lai. Ṭhatnak felnak kha a chuahpi, biatak kha a chuahpi tiah a vun ti lai. Cu ruangah thlarau mi le fa hna ni caan ah Pathian zumtu fanu vapa hna atu zing caan ah hi bantuk kan khua caan thawngpang ṭhalo ni ni caan a phunphun harsatnak kan ton cuahmah lio ah hin kan zumnak a dermi Pathian lawmhter kho ti loin kan ruahnak a pingpalo in a kal sual si ahcun Bawipa lawmhter ṭhan ding ah atu zing ah thazaang pek kan si ve. Bawipa lawmhtertu hi thil hi kan kawl ding a si ti hi tuzing caan hi bia hin a vun lang ṭhanmi a si. Asiahcun Bawipa a lawmhtertu thil cu zei bantuk dah si hnga? Bawipa a lawmhtertu cu Bawipa a lawmhtertu minung hna cu zei bantuk kha dah an si ti kha kan vun chim a si ahcun Bawipa lawmhtertu hi tampi um lai i kan chim atu zing caan ah kan chim kho dih fawn lai lo i i ka chim duhmi hi a chet pathum pali te si i a pali ning zong in ka chim dih lo kho men i pahnih hrawng te zong khi langhter khawh ka vun zuam lai. I cu Bawipa a lawmhtertu thil lak ahcun Bawipa a lawmhtertu hna minung cu zei bantuk dah an si ti sa cun Pathian bia a duh i a tlaihchanmi hna hi Bawipa a lawmhtertu an si zungzal. Hallelujah! Bawipa in sunparnak co ko seh. Charchan in ka vun chim si ahcun Luke nih a ṭialmi thawngṭha dal kua cang hlei khatnak kha na zoh si ahcun Bawipa Jesuh Khrih a zul Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna cu ee ti khual an tlong i Bethsaida khua chungah an lut ee ti. Bethsaida khua chungah an lut i cu Bethsaida khua chungah an luh lio ahcun an hnulei in mi tampi nih an rak zulh hna ti. Mah mi tampi a rak zulhmi hna kha khua lam hla in a rami zong an um, khualam nai in a rami zong an um i cu tikah Bawipa Jesuh Khrih cu an fuh ee a ti. Cu tikah cun Bawipa Jesuh Khrih a rak hmu hna i a lawmh hna a ti. Hallelujah! A lawmh hna. Zei ruangah dah Bawipa Jesuh Khrih cu a lawmh hna? Kan ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih a lawmh hna a ruang cu mah zultu hna kha Bawipa Jesuh Khrih a zul a rak futu hna kha patling lawng tein mi thong nga hrawng an si. Cu mi thong nga hrawng nih cun Bawipa Jesuh Khrih kha an fuh caah khan a zoh hna i aw hi tluk in maw keimah hi an ka tlaihchan i ka bia hi an duh ti kha a fian tikah Bawipa Jesuh Khrih nih a lawmhmi hna a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha patling lawng te mi thong nga kha a tanglei ah changreu a pek hna na khan a lang te lai i kha patling lawng te minung thong nga kha rian an ngei hnga lo maw? An ngei tuk lai. Rian an ngei tuk lai. Patling an si fawn. Rian a ṭuan khomi lawng te an si. Rian an ngei tuk lai. Zei ruangah dah rian an ngei bu in cutluk in patling thong nga nupi le fale khuasa mi zong an tampi lai, nungak tlangval zong an tampi lai. Cu vialte hna nih an chungkhar i rian zo lo in an kal tak i zei ruangah dah Bawipa Jesuh Khrih cu an fuh hnga? Ti a si ahcun Bawipa Jesuh Khrih le a bia khan damnak a um caah a si. Hallelujah. Luatnak a um caah a si. Daihnak a um caah a si. Atu bantuk kan khua caan lio lebang ah hin cun Bawipa kan fuh dah ti lo ahcun ahohmanh fuh ding kan ngei ti lo. Evangelist kan fuh duh zongah fuh caan si ti lo. Atu lawlaw se fuh ngah lo. Na fuh ahcun sipin ni maw zei ni maw caan nin pek colh lai a ngah lo. Mi leng hlah ti si kha aw. Mi inn nan leng lai lo ti si kha. Mi inn leng zong ngah lo. Innpa cathlang zong i len ding si lo ti si cang kha. Atuan zo tuah u. Kan biakinn ah hmunkhat te kan i pum tawnmi zong kan i pum kho ti lo. Zei caan dah pum kho lo kan um rih lai? Atu bantuk khua caan lio ah hin ni caan Pathian bia kan duh lo le Pathian bia kan tlaihchan lo ahcun tua bi si cang. Cucaah kanmah atu caan hi cu kanmah le kan chungkhar te cio in kan innchungkhar i er, er khum in stay home an ti maw kha an khan inn a um i inn i hrem khun in um hi a herh cang. Kan senior pastor pa nih a chim lengmang mi Isaiah a ngan 26 a hme pakulnak si lo mei. Ka mi hna inn chungah lut u law innka i hren khum u. Pathian thinhunnak caan tawite chung a dih hlan ah i thup u ti si kha. Cu ruangah cu atu ah hin cun crusade kan tuah lai ti zongah tuah nga lo. Khrihfabu nih kumpi kum khat chung crusade kan tuah lai, camping kan tuah lai tiah saduhtahnak tampi planning kan soi cio ko lai. Asinatein zeihmanh a sinpimi pakhat um ti lo. A sinpimi pakhat um ti lo. Zei caan dah hi bantukin kan um rih lai? Kan fale hna sianginn kai ti lo, kum hnih chung siang kai an lawn tikah ka lung a fak tuk mi atu lio ka ruah i ka lungre a thei ngai ngai mi cu tuak hmanh u law tanghra a kai ding mi kha siang kai man ke va si te selaw tang sarih lawng kai lai. Tang riat a kai ding mi kha tang nga an kai lai. Va tuak tuah. An ṭhang lai i a ṭhan fawi mi cu an pumrua le an catang ah kai ti lai lo. Cu tikah anmah le catang ah an ṭhu duh hnga maw timi ka ruat. Anmah le catang cu an ṭhu duh hnga maw ti ka ruat. Atu lio hmanh ah hin siang kai lo ruangah cun nungak tlangval cu loin nungak tlangval lungthin an i lak i cheukhat cu va an ngei, cheukhat cu nupi an ngei. A kan kal tak, mi cheukhat nih a kan kal tak caan an tuah mi si cang. Kha mi cheukhat nih ka ta khan va kan ngei tak, mi cheukhat nih nupi kan ngei tak. A kum tling lo in. Ramdang bantuk in tar hnu ah siang kai langah fon lo. Poi ngai cu mu. Ramdang ahcun kum sawm ruang siang kai khawh si. Kum sawm nga zong siang kai khawh si. Asinatein kan fale cu cutin rak si ti lo. An um a har, video an zoh, video lo nih a za ti hna lo. Phone an zoh, phone lo nih a za ti hna lo. An um a har leng chuah le an duh an chuak kho ti lo. Umhar zawtnak nih a tlak dih cang hna kan fale hi. Umhar zawtnak. Ka pa ka umhar tuan ka ti lengmang ka fale nih. Eh kha dum ah kal hna usi ka ti. Dum ah kal pi lengmang hna. Dum ka thlawh pi lengmang hna. Kha an umhar tuk cang celh si ti lo. Atu bantuk cucaah cun atu bantuk caan hi Pathian bia tlinnak caan zong a si lai a si kho men mi a si i cu ruangah cu atu bantuk caan te ah innchungkhar i Pathian bia thazaang kan lak i kan khua kan ram caah thla kan cam i Pathian kan fuh i ni caan ah Pathian bia kan rel i Pathian bia kan tlaichan lo a si ahcun na thlarau ca thazaang na ngeihnak ding cu a har ngai cang. Evangelist kha au in biakinn ah crusade tuah khawh si ti lo na duhmi evangelist le thawngṭha bia chimtu zong kha an bia ngaih khawh caan a har cang lai na ngaih khawh ti lo kho men mi si. Hi nak zong in a zual chin lengmang mi dirhmun zong a phan khomi kan si, a ṭha ṭhan khomi kan si. Zeitik ah dah hika hmun ah Bawipa kan thangṭhat te lai i zeitik ah dah na biakinn chungah khan Bawipa na thangṭhat te lai i lungrual tein a herh ahcun lam in, a herh ahcun kutbeng in, a herh ahcun hlok in Bawipa kan thangṭhat te lai timi cu atu ah hin a te chia ti lomi dirhmun kan phan. Cu ruangah kanmah le kan innchungkhar cio tein Pathian bia kawl, Pathian bia duhnak in Pathian lawmhter ko hna usih. Hallelujah. Pathian bia tlaihchannak in Pathian lawmhter ko hna usih. Atu bantuk caan ah hin Pathian hmai Pathian kan fuh lo i Pathian hmai kan kawl lo ahcun ni caan ah evangelist nih thazaang an rak in pe ti lai lo. Atu le bang hi cu hi kan har tuk hin thei ko lo maw? Cu ruangah atu bantuk online tein thawngṭha bia kan chim khawh rihmi te hna zong hi Pathian thluachuah a si i online thangṭhatnak hla nan ngai khawh rihmi te hna kan ngai khawh rihmi te hna hi Pathian thluachuah nganpi a si i cu ruangah cun online thawngṭha bia chimmi paoh hi minute panga tal minute pahra tal cu ngai i zuam ko. A thiam zong thiam lo zongah Pathian mi hmaan kan si zong si lo zongah ra ngai law minute pahra hlei nga te na ngaimi chungah khan a herh ahcun Bawipa nih na caah lawmnak nganpi an pek khawh. Pathian mi hmaan pawl i an thawngṭha bia chimmi lawng kha ngai i tim hlah. Na thei bal lomi minung zong thawngṭha bia an chim kha na hmuh i na phone ah na Facebook YouTube ah na hmuh i na hmuh sual a si ahcun cucu ṭha tein minute pahra tal minute panga tal minute 15 tal cu ngaih khawh rih i zuam ko. Cu tin Pathian bia kha zei ruangah ti si ahcun biakinn ah fuh in Pathian bia ngaih caan um ti lo. Crusade camping tuah in Pathian bia ngaih caan um ti lo. Kha bantuk te ti video chungah le phone chung i kan TV le kan phone chung tein Pathian bia kha thazaang kha i lak hna usih law Pathian bia duh usih law tlaichan hna tlaichan hna usih. Cu lawng lawng ah khan Bawipa aa lawm lai i ni caan ah kan ram a damter lai, kan chungkhar a damter lai. Atu i kan vun rel ciami Luke a ngan pakua a hme 12nak 17nak te kha kan vun zoh ṭhan ta lai. Kha minung mibupi nih khan Bawipa Jesuh Khrih cu an zulh i Bawipa Jesuh Khrih sinah cun an va phan tikah Bawipa Jesuh nih a lawmh ngaingai hna a ti. Cu a tanglei a vun pemi cu a cawnpiak hna i cu a cawnpiakmi hna kha an ngai i chun ni tla chun ni tlak a si ṭheo lai cu zanlei a si i khua a mui deng cang ee ti. Khua mui deng cang. Cu khua a mui deng cang caah kalnak rawl einak hmunhma kha um ti lo i a zultu hna nih khan Bawipa Jesuh cu an bia an va chimh. Cu bia an va chimmi cu hi a kan zultu hna na bia a ngaimi hna hi hi khua hi aa naihnak khua ah va kal hna selaw lo ah va kal hna selaw ei awk anmah tein vaa zalh hna seh ti kha a si. A tawinak kan chim si ahcun zi Bawipa Jesuh Khrih an kal herh lai lo ti. Cu tikah cu mi bupi hna cu minung patling lawng te thong nga hrawng an si i cu thong nga hrawng cu Bawipa Jesuh nih zeital nan ngeihmi um maw tiah a zultu nak a hal hna. Kannih nih kan ngeihmi cu nga pahnih le chang panga te kan ngei e ti si. A phuphu in ṭhutter hna u tiah ti. A phuphu in an ṭhutter hna i Bawipa Jesuh nih lawmbia a chim i cu an pek hna tikah minung thong nga nih khim tein an ei i bawm ruk bawm sarih hrawng a hlei tiah Cathiang chungah kan hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa Jesuh Khrih a duh hrat le an tlaihchan hrat cu an thlarau rawl lawng kha Bawipa nih a pe hna lo i an taksa i an herhmi tiang kha Bawipa nih a khanpiak ko hna. Hallelujah. Cu nga pahnih le chang panga nih ka thinlung ah rian a ṭuan ngaingaimi cu minung lei kap in cun a si kho lomi thil si. Minung lei kap in nga pahnih le chang panga nih minung thong ah ei ding cu minung lei thluak in cun a si kho lo. Asinatein cu a si kho lomi chungin Bawipa nih a si khawhnak a kutcak kha langter a duh caah minung thong ah cu rawl a pek ko hna. Hallelujah! Hallelujah! Cu ruangah cun ni caan ah Bawipa bia kan duh phot i Pathian bia kan tlaihchan phot i Pathian kan tlaihchan si ahcun mu kanmah minung tuak nain kan tuak kho ti lomi kan lung a dong cangmi zawtnak kong ah maw leiba kong ah maw zei ruang zei ruang ah maw na ngeimi piaknak vialte kha Bawipa nih an phisin piak khawh dih. Pathian cu impossible chungin possible a canter khotu a thleng khotu Pathian a si. Hallelujah. A si kho ti lo rua lai lo kan timi chungin a si khomi thil a tuah khotu Pathian a si. Cu ruangah atu lio kan ram boruak he pehtlai zong in minung le kap in a si kho ti rua lai lo kan timi zong hi Pathian tiin kan auh i Pathian tiah thla kan cam i amah kan sawm ahcun Bawipa nih a kan leh hrimhrim ko lai. Zeiruangah hal u law pek nan si lai ti kha Bawipa biakam a si. Nizan tini te ah thawngṭha bia pakhat ka ngeihmi thazaang ka ngah tukmi pakhat cu cawnpiaktu pa evangelist pa pakhat nih tihin ti Bawipa Jesuh Khrih nih hin zultu hna hi thawngṭha bia chimthiamnak kong zong a cawnpiak bal hna lo ee ti. Sipuazi kong zong zei kong zong ṭhanchonak kong zong zeihmanh a cawnpiakmi ah mizaw dam mizaw mizaw damternak zong zeitin nan damter lai timi kong zong a cawnpiak bal hna lo ee ti. A cawnpiakmi hna cu thlacamnak kong thla a cawnpiak hna ee ti. Thangza ka nga ngaimi cu. Cucaah Paul zong nih khan a zungzal thla cam u. Zei thil nan ton zongah zungzal thla cam ko u kan ti. Curuangah atu bantuk caan ah hin ka bia ka vun nawl ṭhan si ahcun atu bantuk caan i Pathian kan kawl lo i Pathian bia kan duh lo i Pathian bia kan tlaihchan lo i vawlei thil kan kawl rih si ahcun kan thlarau caah hnangamnak um kho sual lai lo ti phak um ngaingai. Paul bantuk in kan thlarau caah atu bantuk caan ah hin kan thlarau caah zong aa ready kan si kan kan aa ready dingmi kan si fawn. Tlawmpal te ka bia ka vun pek ta lai mu. Philippian ngan pakhat sorry Philippian ngan oh si ko Philippian ngan pakhat a hme pakul 21 nak chung khan na zoh si ahcun Paul nih zeitin dah ti ka thi zongah ka nun zongah ka pum hrimhrim in Bawipa sun Bawipa hmaika ah Bawipa Jesuh hmaika a sunparnak langhter kha ka duh ee ti. A tanglei ah pehmi cu ka nun hi zeidah a si? Kei ka nun cu atu ah hin cun Khrih a si ee ti. Thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi ko lai, a chuahpi e, a chuahpi lai ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Paul nih hin thawngṭha kongah hremnak tampi a tuar i lungretheihnak tampi a tuar i cu a tuarmi vialte zong cu a pawi ah a chia lo i atu ka nun hi atu ka nun ah zeidah a si ee atu ka nun hi Khrih a si ko timi zumhnak bochannak thi zong kha ai man i ka thi zongah a ṭha deuh chinchinmi thil a chuahpi lai ti ri ko. Atu ah hin cun zoh tuah thihnak nih khan mi a kan hrial kho lo. Naa daw zong an hrial lai lo. Rum zong ah a hrial fawn hlei hna lo. Zei bantuk minung paohpaoh kha a tong thluahmah hna i atu ah hin thihnak a um cuahmah, rawhralnak a um cuahmah. Rawhralnak a um cuahmah. Cu ruangah cun kan nun zongah, kan thi zongah, kan thlarau caah aa ready dingmi kan si i asinatein Bawipa nih a caan a za ti lo ahcun kan thi fawn lai lo i mu ti duhmi cu Paul bantukin khan kan thlarau ca zongah aa ready dingmi kan si kha atu ni Pathian bia nih hin fakpi in a kan cawnpiakmi a si. Cu ruangah kan nun kan dam chung te ah hin Pathian bia a duhmi si hna usih law Pathian a tlaihchanmi si hna usih. Biakinn thengtheng ah kal hi Pathian duh zong a si thlu lem lo. Le atu cu a caan nih a kan pek caah kanmah le kan innchungkhar cio te ah thlacamnak tuah in Pathian bia thazaang i peknak tuah in Pathian bia i forhfial in Pathian bia in kan kanmah le kanmah te kha thazaang kan lak a herhmi ni caan a si. Pathian nih ka ngaithiam seh porhlawtnak ca si loin zan fatin te kei le ka innchungkhar zong thlacamnak ka tuahpi hna i Pathian bia he chiatiah kan i ruah hna. Atu lio kan ram kong philh lo tein thla ka campi hna. Cu bantuk in ni caan ah online thawngṭha bia a ra ngaimi vialte zong kan innchungkhar tein thawngṭha bia kan chim thiam lo zongah kan innchungkhar te atu lio kan ram kan miphun caah biatak tein thla kan cam a herh ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh i Pathian kan lawmhter a herh. Pathian bia duhnak in Pathian bia tlaihchannak in Pathian kan lawmhter a herh timi kha pakhatnak ah vun chim ka duh. A pahnihnak ahcun zeidah chim ka duh ti si ahcun Bawipa a lawmhtertu minung hna cu zei bantuk dah an si timi kha a pahnihnak ahcun zei bantuk minung dah an si ti si ahcun Pathian hmai a kawl pengmi hi Pathian lung a lawmhtertu an si. Pathian nih mualpho in a chia bal hna lo. Atu lio lebang ahhin cun biatak tein Pathian hmai kan kawl a hau. Zeidah cang, zei thil dah si, maw Bawipa, rak kan chim ko tiah Pathian sinah khin kan nawl i Pathian kan hal caan a si. Bawipa, kan lakpiak cang ko, kan lakpiak law kan duh cang ko, kan sual palnak ruangah a si sual ahcun Bawipa kan ngaithiam law tiin Pathian hmai kan kawl caan a si. Chanrelnak cauk pahnihnak a ngan pasarih hmei lei li ah khan kan zoh si ahcun ka min in kawhmi ka mi hna nih an lung an ṭhum i an lam ṭhalo kha an i mer, an i mer i ka hmai kha an kawl i thla an cam ahcun van khin ka run thei hna lai i an sualnak ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai ti. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Keimah nih ka ruahnak cu si lo. I keimah nih i, ka, ka chim duh ciammam mi zong si loin mah kong he pehtlai in atu lio i Pathian chiti thumi Pathian mi pawl cheukhat nih an phuanmi Facebook chung an rak thlahmi kha nan hmu cio lai. Atu lio i thihnak kan tonmi chungah hin ruah awk a um ngaingai tiah ka ruahmi a ka ruahter ngaimi cu ka chim pa i chimmi ka si. Pathian rianṭuantu ṭha ṭha hna zei ruangah dah an thi e timi kha a chim i phundang ruah lo in mu keimah nih ka chimmi zong si lo i mi nih an chimmi kha a ka ruahter ca khan ka hei chimmi si. Pathian rianṭuantu nan dihlak cu ka ti lo ee. Mi cheukhat nih Pathian rianṭuantu chung i mi cheukhat nih Pathian nan lawmhter lo ee ti si. Cu Pathian nan lawmhter lonak cu Pathian rian nan ṭuanmi hi Pathian rian nan ṭuanmi hi sipuazi tuahnak caah a hmangmi nan tam tuk ee. Pathian hmai kawl ṭhan u law sual ngaihchihnak biatak tein nan tuah ṭhan a hau ee. Cu nan tuah ṭhan lo ahcun Bawipa nih an tuk rih hna lai ee ti khi a chim duhnak phi cu si. Le a cucu a si lai lo kan ti kho lo. A si, a si zong kan ti kho lo. Kanmah Pathian nih a kan ruah ve lo ca mu amah personally Bawipa nih a ka ruah a ti caah khan atu lio cu Pathian aw a theimi kan ti lai. Cuticun cuticun kan ram kong Bawipa nih a ka hmuhter timi hi a tam i le cutikah anmah kha kan mawhchiatmi hna zong si lo. Media zong nih ca an thla i caan caan cu media hi kai pun cang um. Media caan tla a caan caan ka tha tho tuk. Pakhat ka vun rel ṭhan ka tha zor tuk. Mi a caan caan cu ka vai vuan. Eh kan ram hi a ṭha cang lai ka ti. A caan caan ah eh a ṭha kho lai lo ka ti. Ka lung he vai vuan caan hi tampi. Le keimah nih tete khan pah in ka hmuhmi tu vun chim tete vun khan pah in vun chim ka duh. Mi pakhat tu cu zei si ti si ahcun atu zarh chung i cacawn ni ni zan ah khan ka mang ah van ah ka kai. Cu van ah kainak a ruang cu tihin si ka hawipa he rawl thlacamnak kan kal lai tiah kan ti i kan va kal. Cu kan va kal lio ahcun Pathian vancungmi kha vancung ah an rak zuan kha ka hmu i ka zoh na i an thla cu a rang dih, an pum zong a rang dih, an thuam zong a rang dih, a rang dih vancung an rak zuang i aw ka va zoh ka va hmu hna khan aw atu hi thiang lo cang hi ta, atu hi zumtu hna lak ding ah an i timtuah cang hi ta ka va ti. Mah bia ahcun kei zong kal ve cang ko ning ka ti i kal kaa thawh vio van cu ka zuang ve i an sin kha ka phan deng cang. Ka phan deng cang khan ka hawipa ka rat ṭimi pa kha a ka thlau i lam a tlau. Lam a tlau i cu lam a tlau tikah cun ka rak zoh ṭhan i cu ka hawipa cu ka hmuh. Eh ka hawipa na ka thlo cang ai ne. Cucaah cun atu cu a si thiam rih lai lo. Kir ṭhan rih ko ning ka hawipa khi amah tein a tlau cang khi ka ti ka rak kir ṭhan. Kan kal tak deng ve hna ti si cu. Vancung ah khan vanmi he khan kal ṭi ning law ka kal ve ko lai tiah ka ruah. Asinain ka rak kir ṭhan i kha ka hawipa ka siaherh caah khan ka rak kir ṭhan i atu cu ka thi ti lai lo ti na si. Le cu nih ka lung ah a ka pianter ngaimi pakhat tu cu cucu Bawipa zeidah a si hi na ka hmuhtermi hi tiah ka ti thla ka cam. Ka nunnak a langmi tu cu Bawipa Jesuh Khrih rannak caan a nai cang timi ka nunnak a lang. I an chim lengmang ciomi hi a tak in atu a nai cuahmah cang. Vanmi nih hin vanmi nih hin zumtu hna lak ding hi an ready tuk cang ti hi ka nunnak ah ka a langmi si. Bawipa nih chuan kan pek piak ko seh. Cucaah cu atu hi u le nau hna, online thawngṭha bia a rik hrawmmi vialte hna, Pathian mi hmaan pawl zong nih hi vancung in vancungmi hna nih thianglawr ding in an ready tuk cang ee. Atu hi an hngahmi cu muko tumnak a voi sarihnak kha an hngahmi si tiah a kan cawnpiak lengmang, an chim lengmang mi kha atu hi a tak ah a tling cang lai. Mah belte cu thaizing a tling lai kan ti kho lo, kiptu a tling lai kan ti kho lo, kumvui a tling lai kan ti kho lo. Cucu cu ka mang nih cun keimah le keimah a ka hmutermi cu aw ka nunnak a langmi cu atu hi Bawipa Jesuh Khrih a ra deng taktak cang ko. Vancungmi nih hin zumtu lak ding an ready tuk cang timi khi ka nunnak ah a langmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu lio i cu he pehtlai in ka nunnak a ummi tu cu Pathian mi fa an thih thluahmah hi keimah i ka nunnak ummi tu cu atu i kan ram hi a chia chin lengmang lai a panh lai i rawhnak a pan chin lengmang lai i raltuknak a tam chin lengmang lai i cu ruangah Pathian a dawtu hna caah harnak ton hi a sianter a sian hna lo i a lakmi hna a si kho a si hnga maw timi tu khi keimah ka nunnak tu ah a rami si. Pathian nih a ka theihter zong si lo, keimah ka ruah lengmang i cu ka mai pehtlai in tihin ka vun ton tikah khan aw atu lio i Pathian mi fa pawl an thi thluahmah tu hi cu Bawipa nih a dawt hna caah hmailei i an ton te dingmi harsatnak hi tonter a sian hna lo caah a lakmi hna a si men lai. Aw atu hi kan nih a nungmi tu hi ningzak kan si ko cang lo maw tinak hi ka vun ruah pah. Le ka chim duhmi cu cu ruangah cun atu lio caan te hi Pathian hmai kan kawl caan a si i Pathian hmai kan kawl i kan khup kan i bil caan a si i kanmah le kan innchungkhar cio ah tlang ah kan kai khawh lo hmanh ah thlacamnak maicam ah kan kai khawh lo zongah biakinn ah kan kai khawh lo zongah kanmah le kan innchungkhar te ah kanmah le pumpak cio tein kan khup kan bil i Pathian hmai kan kawl caan a si. Jesuh nih Samaria minu sin i atu nu hmailei ahcun tlangkip hmunkip ah Pathian an biak caan a phan te lai a ti bantuk khan kan innchungkhar ah Pathian kha kan biak ding si cang. Kanmah kan nunnak ah khan Pathian kha kan thinlung kan biak ding si cang. Kan ruahnak kan biak ding si cang. Pathian hmai kan kawl i a herh ahcun kan va Kan ram aiawh in thla kan cam a herh i a herh ahcun kan miphun aiawh in thla kan cam a herh i a herh ahcun kan innchungkhar aiawh zong in thla kan cam a herh. Atu i bia an phuan i Pathian mi an chimmi kha a va hmaan pek hmaan lo pek. A si sual ah Bawipa na mi na fa hna nih kan tuah sualmi sualnak ma cu kan ngaithiam ko. Kan ram kan miphun uktu hruaitu hna nih ningcang loin ziknawh eihmuar an lak sual ruang i kan ram i harsan a tlungmi si ahcun kan ngaithiam ko tiin Pathian sinah ni can ah thla kan cam i Pathian hmai kan kawl a herhmi a si. Hlanlio Israel mi hna zong Pathian a duhmi le a tlaihchanmi cu harnak an ton tikah an tuah hmasa bik cem lengmangmi cu Pathian hmai kawl kha si ko. Hika zawn te langhter ka duhmi Hezekiah siangpahrang pa kong tlawm langhter ka duh i Isaiah 37 a hme 14 nak kan hmu lai i Assyria mi hna nih an tlerh ti. Assyria siangpahrang cu Sennacherib a si i mah nih cun kan in doh lai, sal ah kan in hruai lai, kan in tlaih lai tiah an tlerh. Cu an tlerh a ca cu an ṭial i cu tikah cun capetu hna nih Hezekiah siangpahrang pa cu an pek e ti si. Cu tikah cun Hezekiah siangpahrang pa nih cu ca cu a lak i a ti. Cu ca cu a lak i a rel tikah khawika dah a kal ti si ahcun a innchungkhar zong a kal lo, a nupi le a fa ruan a hal hna lo, a siangpahrang rianṭuanṭi hawi, a kuttang ummi ruahnak cheutu, ruahnak petu zong ruan a hal hna lo. Khawika dah a kal? Biakinn chung a kal i a bok i Pathian hmaiah a harsatnak kong kha Pathian a chim e ti kha hika hmun in kan hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Curangah cun hi bantuk kan harsat lio caan ah Pathian hmai kawl hi a biapi tuk i kan chungkhar in Bawipa hmai kawl ko hna usih. Zeidah kanmah nih kan tuah khawhmi um? Atu lio hi bantuk thil a cangmi cungah hin atu ka vun chim hmaisa bantuk in media kan rel ahcun a caancaan ah kan tha tho khi ka lei khi kan phan, a caancaan ah kan rel ṭhan, thachiatnak a vun ra ṭhan, khi a ton nei ah kan um ṭhan. Zeihmanh ti awk um ti lo. Thla dah kan cam i Pathian hmai dah kan kawl dah ti lo ahcun kan piaknak hi phisin piak kho tu ding an um ti lo. Pathian lawnglawng nih kan piaknak kha phisin lai. Cu tikah Hezekiah siangpahrang pa cu Bawipa sin au i cu tiah Pathian nih a thlacamnak a leh i zeitindah tuah? Kan ti si ahcun vancungmi pakhat kha a thlah i tingkhat le thong 85 kha Assyria mi hna kha a thah hna. Cu tikah cun Assyria siangpahrang pa cu a lung a dong i Nineveh khua lei ah a kir e ti. Cu ruangah atu i kanmah kan sining i kan phisin kho ti lomi le a si kho ti rua lai lo kan timi kan tuaktanmi ni caan ah kan minung kan innchungkhar nunnak ah kanmah pumpak nunnak i a si kho ti rua lai lo tiah kan ti i kan lung a dongmi hna zong hi kan lung a dong sual si ahcun, kan lung a raw sual si ahcun zeidang hmun dang ah va kal duh hna hlah usih. Kan thinlung in, kan innchungkhar in Bawipa hmai tu kawl hna usih law, Bawipa, hihi kan tuah kho ti lo hi, zeitindah kanmah cu kan tuah khawh lai? Nangmah tu na kut sam cang law, nangmah tu na kut hi cawlter cang law, nangmah tu nih kan ṭuanpi cang law, nangmah tu nih kan teipiak cang law, nangmah tu nih kan ṭuanpiak cang ko tiah kan ti a si ahcun Bawipa aa lawm lai i kan ram hi a dam ko lai. Siangpahrang dangdang hna tampi kan hmuh hna, Pathian mi fa hna tampi kan hmuh hna, Sadara Mesa Abednego te hna ni caan ah Pathian hma an kawl, Pathian hma an kawl tampi kan hmuh. Siangpahrang i kuttang i rianṭuan ding i ei le din thawthaw ei ding ah ei lo in Pathian hmai a kawl pengmi salṭha an si. Atu lio ah hin zei bantuk thil hmanh vawlei cung miaknak le zeihmanh zei bantuk thil zong khi vun ra ko hmanh seh, tisa ngei tein Pathian hmai a kawl ding kan si. Judah siangpahrang pathum hna lakah hin duh a nung ngaingaimi pakhat um i Judah siangpahrang tampi an um. Fawinak in cun tampi lakah duh a nung a ngaimi siangpahrang pathum an um i cucu hodah an si ti cun Jehoshaphat le atu i ka chim Hezekiah le Asa siangpahrang pa an si. Cu Asa siangpahrang pa duh a nunnak kong te tlawmpal ka vun chim lai. Siangpahrang cauk pahnihnak a ngan 15 pakua 13 chung khan na zoh si ahcun kan hmu lai i ani cu thil dik a tuah ee ti. Thil dik a tuah. Thil hman a tuah. Asira siangpahrang nu Asira ca i Asira timi cu bia kan milem pakhat an tuahmi a si i kha bantuk milem paohpaoh zong kha hrawh dih i an ram chung ummi vialte milem biaknak a simi vialte kha a hrawh dih ee ti. A nu kha Maka ti a si i cu a nu Maka i kha ma Assyria timi milem a biami si ve i milem biaknak a tuahmi si ve i cu ruang zong ahcun a nu kha kha bantuk siasal lei a ṭangmi a si caah a nu Maka zong kha siangpahrang nu sinak chung in a hlonh ee ti kha tuak tuak zeitluk in dah duh nung atu lio kan ram i ca ka rel tawn i ka lung a ṭha lo ngaimi cu miphun ṭanh i bia chim Khrihfabu ṭanh in bia chim mah unau ṭanh in bia chim zeiti hmanh ah kan ram a damnak ding a har tuk. Asa cu a nu a simi hrim kha thil dik lo a tuah caah siasal a biak caah a nu sinak chung in oh a nu sinak si lai siangpahrang nu sinak chung in siangpahrang nu sinak chung in khan a ṭhawl a hlonh kha tuak hmanh u. Cu tluk in Pathian ha an kawl i tisan ngei. Nin kan ram ah hin kan u kan nau si ah zei bantuk zei bantuk thil kan ton mi chung biaknak a si ah uknak kong a si ah kan kan ram chung thil aa cangmi vialte chungah hin Pathian hmai a dik tein hlan lio David siangpahrang te hna bantuk Asa siangpahrang hrangpa hna bantuk hin Pathian hmai kawl u si law ni caan ah Bawipa nih hin aa lawm lai kan ram hi a dam zo lai ti hi ka thinlung a um ngaimi si. Kan Khrihfabu zong a herh bak Pathian hmai a kawlmi fanu fapa kan si a biapi tuk. Pathian hmai kawl timi cu a thuk ngaimi si. Thla ka cam ko ti men khi si lo. Bawipa ka hal ko ti men khi si lo. Bawipa hmaika ah thinlung tak te i phak a si. Hezekiah siangpahrang pa cu Bawipa hmaika ba khan biakinn chung aa phah ti cu. Aa phah ti men cun a thinlung dihlak i a harsatnak vialte kha Pathian hmaika a bungh dih tinak a langhtertu si. Cu ruangah atu lio kan harsatnak vialte ruangah hin Pathian hmaika ah kan i phah a si ahcun Pathian hmaika kan i phah a si ahcun Pathian hmai kan kawl si ahcun ni caan ah kan ram hi Bawipa nih a damter ko lai, luatnak a kan pek ko lai. A pathumnak ah a donghnak ah vun chim ka duhmi cu zei bantuk minung nih dah Pathian cu an lawmhter kan ti si ahcun Pathian bia a zumh i aa bochanmi hna nih hin Pathian an lawmhter zungzal. Number 33 he 14nak ah khan kan zoh si ahcun Joshua le Kaleb kong kha kan hmuh lai. Hi ka chim ta lengmang mi si. Le Kanan ram ngiathlaitu dingah Bawipa nih bia a kammi hna Kanan ram kha ngiathlaitu dingah miphun phunkhat chungin minung pakhat cio in minung 12 an thlah hna. An thlah hna cu an thlahmi hna chungah cun an ra kir tikah thawngpang an ra phorhmi kha an kal lei ahcun phu khat an si natein an kir lei ahcun phu hnih ah an i cang. Zei ruangah dah phu hnih ah can i can kan ti si ahcun an hmuhning kha aa khat lo. Aa hmuhning kha aa khat lo i cu an hmuh aa khat lomi cu minung pahra nih an hmuhning cu zeidah si ti si ahcun hi ram hi kan co kho lai lo. A chungah ummi minung an ngan tuk. An ngan tuk i kan tei fawn hna lai lo tiah an ti i Pathian biakam kha an zum lo. Hika hmun ah an lungput pahnih a langmi cu a luan ciami caan i dawtnak dong loin a ra dawtu hna Pathian dong lo a ra dawtu hna i Pathian kha zei ah an rel lo. Mah tluk Pathian a daw cukmak ko hna i Kanan ram an luh lai tiang harsat an ton caan zongah a chuah hna i an tihal caan ah ti a pek hna. An rawl ṭam caan ah rawl a pek hna, nimte le man a pek hna i cu tluk i Bawipa Pathian nih Izipt ram an pu Abraham chan in fawinak in cun a dawt zungzal hna i a hruai zungzal hna natein cu tluk i Pathian dawtnak kha zei an rel lo. Ti pakhatnak ah a pahnihnak ah hmailei kong i Pathian nih bia a kammi hna Kanan ram khi nan co lai tiah bia a kammi hna kha Pathian bia kha an i bochan kho lo i an zum kho lo. Anmah thluak kha an i rinh, anmah tuaktannak kha an i rinh, anmah hmuhnak kha an i rinh. Cu tikah Bawipa cu an cungah aa lawm lo ee ti. Aa lawm lo ruangah zeidah an cang ti an ning tein khan an thi dih. Kha minung pahra le an chungkhar kha rai in an thi ti kha kan hmuh. Le Bawipa a lawmhtertu hna cu kha chungah khan Joshua le Kaleb an si i cucu zei ruangah dah Bawipa cu an cungah cu aa lawm ti si ahcun annih cu Pathian bia kha fek te an i tlaih i a hlan i an pu Abraham chang i Bawipa nih bia a rak kammi hna kha an zumh i an i bochan i zeitluk an ngan zongah hi Kanaan ram chung i zeitluk ngan ko hna seh, zeitluk tam ko hna seh, khobawk zak zong si ko hna seh, Bawipa nih a kan kamh cangmi cu kan tei hrim lai i kan lak hrim lai timi zumhngamnak nganpi an ngei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nini caan ah minung kan caah cun kan piat a ngan tuk kho men. Minung kan caah cun atu i kan ram boruak vialte a ngan tuk kho men, kan phur kho lo men. Asinain Bawipa caah cun ma tia te uithli tia lawng si. Bawipa nih a lak ahcun dih ko. Cu bantuk si. Cu ruangah cun nini caan ah Pathian bia tu hi i bochan hna usih law Pathian nih bia a kan kamhmi tu hi zum ko hna usih. Zeitindah Bawipa nih nangmah ca bia an kamh? Hmailei caah Bawipa nih zeitindah bia an kamh? Na innchungkhar caah Bawipa nih zeitindah bia an kamh? Nangmah i personal i hmailei i nai timi ni vision naa suaimi vialte cungah Bawipa nih zeitindah bia an kamh? Atu lio kan ram boruak ai can cuami ai can cuahmahmi chungah hin zeitindah Bawipa nih bia kan kamh? Cu bia kan kammi cu lungawṭawm lo tein Pathian bia i tlaih bu in khan zum hna u si law atu ka bia kan funtot a si ahcun a pakhatnak ah Pathian a lawmhtertu cu Pathian bia a duhtu hna le a tlaihchantu hna nih Pathian an lawmhter. A pahnihnak ahcun Pathian hmai a kawl pengmi nih Pathian an lawmhter. A pathumnak ahcun Pathian bia a zum i aa bochanmi hna nih Pathian cu an lawmhter ti kha kan hmuh caah nangmah le keimah zong nih Pathian bia duhnak in Pathian bia lawmhter hna usih. Pathian bia tlaihchannak in Pathian lawmhter hna usih. Pathian hmai kawlnak in Pathian lawmhter hna usih. Zei bantuk thil kan ton zong, harnak a rat zongah, zei chan a rat zongah, zei bantuk thil a rat zongah hin atu bantuk lio caan zongah hin a ngaingai cu Pathian nih amah lawmhter dung a sermi, amah lawmhtertu dingah sermi kan si caah Bawipa lawmhter ko hna sih. Pathumnak ahcun ni caan ah amah Pathian bia zumhnak le bochannak fek tein bochan bu tein ni caan ah Pathian hi lawmhter ko hna usih. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Chairman sinah caan ka pek ṭhan lai.